Aquí es bajando cuando viene uno del Calvo y vamos hacia el río de Pance. Aquí viene mi amiguito. Es el más serio de todos. Sí, ahí va. todo. Siga. Señor. El caminante élite. Estamos descendiendo. Ya casi llegamos al río. Ahora les mostraremos parte del río, que es un excelente paisaje.